Хәйрле көн, дуҫтар! Беҙҙең ҡасабала яҙыусы, тәржемәсе Айһылыу Йәғәфәрова йәшәй. 2018 йылда уның юбилейына беҙ класс менән «Ҡарға бутҡаһы» тигән байрам әҙерләп, уны ҡунаҡҡа саҡырҙыҡ. Бына ошондай сағыу фотолар бар. Был кисәлә Айһылыу Йәғәфәрова беҙгә үҙенең автографы менән китаптар бүләк итте. Миңә ошо китабы оҡшаны, сөнки бында ҡыҙыҡ-ҡыҙыҡ әкиттәр тупланған. Сабыр тауыҡ әкиәтенән геройҙарҙы мин лего конструкторҙан төҙөнөм. Борон заманда бер әбей менән бабай йәшәгән, ти. Уларҙың сыбар тауыҡтары булған. Бер мәл тауыҡ йомортҡа һалған. Тик йомортҡа ябай түгел, алтын икән. Бабай йомортҡаны эй ярған, яра алмаған. Әбей ҙә ярап ҡараған, ул да яра алмаған. Бер сысҡан үтеп бара икән. Ҡойроғо менән йомортҡаны тейеүе була, йомортҡа йырыла ла ҡуя, ти. Бабай илай, ти. Әбей илай, ти. Ә сыбар тауыҡ ҡытҡылдап уларҙы яуата икән. Ҡыт-ҡыт-ҡыт, илама, бабай. Ҡыт-ҡыт-ҡыт, илама, әбей. Мин һеҙгә алтын түгел, ябай йомортҡа һалырмын. Ҡыт-ҡыт-ҡыт-ҡыт. Дуҫтар, ә һеҙ әкиәт яратаһығыҙмы? Әйҙә бергәләп тылсымлы китаптар уҡыйыҡ.